Hello guys, muraho mumeze neza? Nanjye ndaho meze neza, nk'abandi wa muhungu wanyu nongeye kugaruka kugira ngo nshobore kubashikiriza kino kiganiro. Uno munsi tugiye kuyaga ku bijyanye n'umupira w'amaguru, aho CAF yaraye isohoye liste y'ama ekipe 75 asanzwe afise ubushobozi bwo hejuru kandi anafise amanota menshi. Izo nazo zikaba arizo ekipe za mbere muri Afurika yose. Icanejereje muri runo rutonde ni uko harimo ekipe zo muri East Africa, aho Congo yaduserukiye ku ma ekipe atanu, Tanzania nayo nyene nuko yaduserukiye kuri ekipe zigera kuri zitatu. Nongera ndakwibutsa ko muri runo rutonde igihugu c'u Burundi atakirimo, hamwe n'igihugu kibanyi c'u Rwanda nta kirimo, hamwe n'igihugu ca Uganda nta kirimo, hamwe na Kenya nayo nyene ntayirimo. Runo rutonde rusanzwe rufise ama ekipe akomakomeye kandi afise ubushobozi buhambaye. Ivyo nivyo bihugu vyashoboye kuduserukira uko ari bibiri bifise amahiganwa akomeye. Ugiye kuraba neza, ihiganwa rya Congo ntihiganwa riza mu mahiganwa 10 ya mbere muri Afurika akomeye, ni nk'uko ihiganwa rya Tanzania naryo nyene riza mu mahiganwa 10 ya mbere akomeye. Aha niho agiye kugarukira ano makuru yacu twe twabateguriye, mu gihe mwari mwayateguriwe na wa muhungu wanyu asanzwe abashikiriza ibiganiro kuri Cedric Media. Reka nongere ndagusaba ubandanye kugira subscribe, like, share hamwe na comment kugira ngo tubandanye kugira umuryango wagutse, umuryango rugari.